están? Qué gusto de verlo. Hoy voy a hacer un video de explorando la naturaleza y estoy en mi casa. Y pues, perdón mal de esto, pero la naturaleza que tenemos aquí enfrente de mi casa no está muy bonita. Es que la han maltratado demasiado. Y pues vamos a ir aquí. Como estamos como en invierno, apenas las hojitas se están creciendo a los árboles. Ya salí de mi casa. Aquí tenemos un arbolote. Está grande, es de la señora de aquí de al lado de mi casa. Tenemos este mugrero que no sé quién lo hizo. Acá hay un arbolito muy bonito que adoptaron. Bueno, había. Aquí hay como mucho, como si fuera campo, miren. No sé si se ve, a ver, ¿se ve? Bueno, ya que no sé si se ve, miren, aquí hay árboles sin hojas, porque apenas están creciendo. Pero es que esto se va a caer. A mí me gusta mucho venir aquí porque hay muchas cosas, aquí sí hay como cosas bonitas. Aquí hay dos pirulas pero pues está muy contaminado, muy contaminado. Acá estamos en una placita que ya me vamos a llegar. Es la placita a la que siempre vengo. A mí me encanta venir aquí. Bueno, aunque la remodelaron un poco, pero pues le faltan muchas cosas porque la han estado maltratando mucho. Y a lo que más me gusta venir aquí, a eso siempre, me gusta venir aquí a los columpios. Está un columpio, no sé si se ve. Mejor me voy a poner alcohol. Lo bueno es que por aquí tenemos una placita porque si hacía falta. Ya voy a parar. Ya paré. Aquí está un pasamanos. Aquí hay un pasamanos. Acá hay más cosas. Hay unas banquitas para que te sientes. Hay
hay de todo aquí. Aquí pues tú te puedes sentar, pero pues no hay árboles como para que te sientes, es en la sombrita. Aquí tengo como una casita, tenemos una casita, ahí está. Y aquí hay techo, y acá hay una tortuguita. Y pues esta es lo que hay aquí en la casita. Yo digo que está pequeña, pero está bonita. Porque antes el que viniera, bueno, antes de que hiciera este video, no la había remodelado. Así que yo esperé a que la remodelaran porque pues se veía muy fea como para hacer el video. Y ya la remodelaron un poco. Pusieron más bancas, las pintaron de los colores. Las pintaron de color blanco, azul bajito y azul fuerte. Antes el bajito azul fuerte. ¿Ya? Voy a poner una pausa. Bueno, ya vamos pasando por donde están los columpios. Por fin llegamos a una sombrita. Y sí hace falta porque hace mucho calor, mucho sol. Ya vamos a llegar al árbol, que les dije que apenas le estaban diciendo las hojas. Para que le vean de una mejor vista. Y pues ya voy a cruzar la calle para ir. Sí. Bueno, ya se van mis papás. Pues he llegado al lugar donde empezamos el video. Espero que les guste, que le pongan like, que se suscriban y que comenten. No olviden picarle a la campanita para que les llegue una notificación cada que yo suba un video nuevo. Adiós.